Din it-tribute band tal-grupp Queen magħrufa bħala QE2 se tkun qed toffri spettaklu fuq il-Fosos tal-Furjana nhar is-17 ta' Settembru li ġej. Dan il-grupp ġie ffurmat fl-1993. Qabel bdew din l-esperjenza membri ta' din it-tribute band kienu joffru spettaklu bħala grupp mużikali taħt l-isem B15. Iżda wara xar snin ta' esperjenza fid-dinja tal-mużika u l-spettaklu ħarġu bl-idea li jiffurmaw tribute band tal-grupp Queen. Dan għaliex bdew jinnutaw li l-kanzunetti tal-Queen kienu jintlaqgħu b'interess kbir mill-pubbliku. Għaldaqstant ħadu d-deċiżjoni li jidħlu għal sfida ġdida, dik li jipprattikaw il-mużika u mossi tal-grupp oriġinali Queen li l-kanzunetti tagħhom baqgħu popolari tul is-snin. Il-grupp kellu jażel ukoll isem tribute band u wara żmien twil ta' diskussjoni waslu għall-isem QE2 u mażlu dan l-isem għax ridu li jkun assoċjat mal-popolarità tal-grupp Queen. Il-membri tal-grupp ma kellhomx biċċa xogħol faċli biex jidħlu fil-parti tal-membri tal-grupp oriġinali Queen. Fil-fatt il-membri ta' tribute band għattaw żmien twil janalizzaw u jipprattikaw mossi tal-grupp oriġinali u għaddew minn proċess ta' sena provi biex jitalmu jimitaw lil membri oriġinali fil-waqt li jagħmlu wkoll imitazzjoni tal-make-up, l-ilbies, id-dwal u aspetti oħra tal-ispettaklu li jgħinu biex l-udjenza tiġi mfakra fil-grupp oriġinali tal-mużika rock Queen. Din is-sena ta' provi waslet biex it-tribute band QE2 ħoloq spettaklu professjonali li huwa imitazzjoni ta' The 1986 Magic Tour li kien għamel il-grupp oriġinali Queen. So don't stop me now. Are you ready, everybody? Don't stop me. 'Cause I'm having a good time, having a good time. Il-grupp Queen kien ġie ffurmat ftit snin wara s-sena meta Malta ħadet l-indipendenza. Fil-fatt il-grupp kien ġie ffurmat fl-1970 f'Londra u l-mużika tiegħu baqgħet popolari tul is-snin. F'dan is-sfond il-Partit Nazzjonalista ta' spazju lil din it-tribute band QE2 li permezz tal-mużika se tkun qed toffri spettaklu b'kanzunetti popolari kemm ma' dawk li jiftakru l-indipendenza imma anke ma' dawk li twildu wara. Fost il-kanzunetti popolari ta' Queen li se jkunu interpretati minn QE2 hemm It's a Kind of Magic, I Want It All, Under Pressure, Don't Stop Me Now, Somebody to Love, I Want to Break Free, Show Must Go On, Radio Gaga, Crazy Little Thing, We Will Rock You, Friends Will Be Friends u We Are the Champions. Great convention, you've been absolutely beautiful. Ladies and gentlemen, QE2.